Umama Elizabeth Zolwane ngomnye wamafama asakhasayo kule ngingqi sele mininzi imicelimngeni ajamelene nayo ukususela ngonyaka ka-1999. Ishishini lakhe laye laqhwalela mhla bonakalelwa ngugandaganda. Kutshanje uncame waqalisa ukuzilimela ngezandla. Ngoba ndibona ukuthi bayapholiseka abantu basethemba lethu shinqa benetrector bona. Ingasipholisa kakhulu. Into engamandla kufuneka isaturity apha ethemba lethu esi-strong. Omnye wabo baxhamlileyo ngutata uPeter Ngcavu owaqala ukufuya igusha ngonyaka ka-2004. Waye wadibanisa uhlobo lwemerino kunye nedopha ngenzame zokufumana igusha engamelana nembalela logama ivelisa uboya nenyama esemgangathweni. Sendifumene ifeeding yokwazi ndixhase nangoku ayiziphilile nditsho ndakwazi nozikhetha iinkunzi zegusha bendikanti ndinengxaki iinkunzi zegusha zihamba naso okokoko amatakane akafumani thuba lokhula. Urhulumente ubinze ngeziseko ezixabisa 12 lezigidi zerandi nangona zibonakala iziphumo umba wobunini mhlaba esengumcelimngeni. Sazingca ke ngomsebenzi lo esiwenzayo siyayazi into bangakonelanga kodwa akufanani. Isebe lezolimo liza kusebenzisana nalamafama ngeliphuhlisa izakhono zabo kunye noqoqosho lwasekuhlaleni. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobase ethemba lethu eGeorge.